Tangdu Leitaba Hanjilaklaba Matamda Meeyamgi Meehutna Leingakpa lamdam adu Amuk Oirakkhigani haina Thongju AC MLA Thongam Biswajit phongdokkhre wafam ngasi DM University campus pangthokpa thauram ama yawba lakpada mahakna paumi singda phongdokkhibani lamdam asida hojik oiriba fibam asigi matangda hangba wahang gi paukhum Piraduna MLA Thongam Biswajit na hai afaba Leingakpa base Meeyamgi Meehut na Leingakpa adubuni state asida president rule karidagi lakibano hai base Meeyam na hena khangnaraba wafamne maramaduna Meeyamgi Meehut na Leingakpa matam adu Meeyam punna ngaiminasi marag asida lamdam asi mahusagi fibamda hanjillaklaba Meeyam punna hotnaminasi state asida Tangdu Leitaba Hanjilaklaba Matamda Meeyamgi Meehut na Leingakpa Leingak ama soidana Leirakhigani haibge achetpa thazabalei Nakalamaromda ain taubana aina fangba mana taubana mana fangba haibase kakpa yarroidaba amane afaba tauragadi afaba fangani mahagi oinadi afaba oirakani haibasida achetpa thazabalei kaikhraba pot ama samjinba haibase aruba amane matam change miyamna achumbagidamak leptuna matam ngaiminase aikhoigi tunglam chata afaba lakani haibase mahaki achetpa thazabani haina mahakna makha taki अगर हाइने बल्ले अमल इसागी ओइबा मिउन्ना अदुगा इसागी ओइबा मिसिंगना सरकार नाक्सरगा इसागी ताथोक तासिनरग तौब सरकार दो यामना फब सरकार ओयना थाइनादगी अहलमना हारमी मदमु मियामना दम पामंगनी अदबु पियार हाइबा पोछि करिदगी लाख्रिनो करिनो हाइबसि आइने एक्सप्लेन तौद्रगसु लालोय खंगरबो वाफमनिना आइने एलाबोरेटली तौद्रगसु मियामना नैनादना खोनादना लोय लैरबा गाक्तनी अदना मसि गाइमिनासि दम शांति hanjillaklaba honaminasi adugi mahutta adugi sarkar dudi shanti lakpu matamda adum automatically Meeyamgi portal lakani haibasi ai achet pathajabu phaba torgana phaba lakani phataba torgana phataba lakani ekhaiba torgana ekhaiba lakani adu negative khalagana negative lakani positive khalagana positive lakani ai di positive khanje adana positive lakani haibagi phaba lakani haibagi wakhanduda ngasi bau leiri aduga honagani adubu मांखरबा कायखरबा पोट अमा समजन बाहायबसे अरुबा पोट अमा ओय दन मतम चंगनी अदुगा मतम गायमिनसी अफबा लाकनी